Tujye mu Burundi aho umuvugizi w'igisirikare yagiranye ikiganiro n'itangazamakuru avuguruza ibyatangazwejwe n'umutwe w'inyeshyamba za M23 urwanya leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ashe na M23 bavugwa ni bande hamaba navuze ivyemezo bivuge ko twe nako tubona mugabo nimba babafise barashikiriza abo bantu bazokwidangisha babone yuko ari abarundi nuko atari. Ariko bavuga ko ibyo bimenyetso ngo babifite, bavuga ko babafatanye impuzankano cyangwa se uniforme z'igisirikare cy'u Burundi, amapeta y'u Burundi, bakavuga ko ndetse ngo banarenga 200, bakavuga ko babafatanye inyandiko zituruka mu gisirikare cy'u Burundi. Ibyo byose ntabwo ari ibimenyetso byerekana ko abasirikare banyu bashobora kuba barafashwe. Kimwe gusa no bamenyesha yuko imyambaro igisirikare cy'u Burundi cyambara izo dukorera mu gihugu cyacu, iyo tuzigurira nabo barashobora kuzironka. Ibyo byose mwumva bafashe imyambaro bakandika babo bashobora bita abarundi, ibyo birashoboka. Rero kimwe abasoda bajana 2 bashobora gufatwa b'abarundi, kirazira ibiha amanota arengeje ibikunda amaze gushaka kuri ico mitindi ntawo byemera n'ubu ntibakora ibyo bakora kumva mugabo bareke kubesha amakuru. Namwe ariko ntabwo mwigeze muhakana niba koko ntabasirikare banyu bafashwe, cyo mutemera n'umubare gusa. Gufatwa none nibavyerekanye byo gufata none babafashe nibaberekanye kandi ariko mpinduye ikibazo, ndashaka kumenya niba hari abasirikare b'u Burundi bafashwe na M23. Murabyemeza cyane mubyemeza? Mumenyesha makuru je nakwishuye sindenze ibyo. Ingabo z'u Burundi zaba ziri mu karere ka Ngungu, aho ziri sinderwe kubivuga ni mabanga ya gisirikare. Ariko murabavugizi b'igisirikare cy'u Burundi. Ariko ndi umusirikare. No kuvuga ngo ntabwo rero muhakana cyangwa ngo mwemeze nimba muri Ngungu. Aho turi gufasha igisirikare cya Kongo. Jewe sinderwe kuvuga aho abasirikare b'u Burundi bari kukorera ubu. Ariko ngira ngo muri gufasha igisirikare cya Kongo muri Kivu y'Amajyepfo, ariko izi ngabo zanyu zivuga ko ngo zafatiwe mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Niho ndimo kubaza. Mumenyesha makuru genda kubwiye yuko turi mu gihugu cya Kongo, aho turakora turahaje maze kuhayagira ku radio yanyu. Kubijyanye n'umutwe wa Red Tabara mwari mwaragiye muvuga ko mugiye guhangana nawo, ubu bigeze hehe ibikorwa byanyu bya gisirikare? Ibikorwa birabandanya no kuko umugwiye Red Tabara ni wavuze yuko waheze kurwana, nico gituma hakuru arico twatujanye mugabo umwasore we wese atera akajagari akaguma guhungabanya umbibe dusangiye duteza kumugwanya dufatanyije n'igisirikare cya Kongo. Tuzi ariko ko kandi mu masezerano mwari mwaragiranye ndetse n'ingabo zanyu mukazijyanayo harimo n'ubufatanye bw'igisirikare cya Afurika y'Uburasirazuba, Kongo ikaba yarabasezereye muri abo masezerano. Mwebwe muracyafite andi masezerano hagati y'ibihugu byanyu u Burundi na Kongo mu gikorana? Amasezerano n'igihugu cya Kongo kirahano ibyo muri yose uko ntibyabandanije byaraheze, ikiringo caraheze, umucyo yakozwe yahera, hanyuma hacaba kumvikana ko Burundi n'igihugu cya Kongo niyo dukorera. Ubwo murakorera mu ntara zose ya ruguru na Kivu y'Epfo cyangwa ni muri Kivu y'Epfo gusa? Aho dukorera ivyo nibanga rya gisirikare mu menyesha makuru leta kubitsa cyane nakazi ndakubwiye. Twisegure gato kuri uwo murongo utarunonosoye neza mu kiganiro twajyanaga na General de Brigade Gaspard Baratuza umuvugizi w'igisirikare cy'u Burundi. Tujye mu karere k'ibiyaga bigari dusubireyo mu Rwanda aho perezida w'iki gihugu yongeye gutunga gatoki umuryango mpuzamahanga ushinja igihugu cye kugira uruhare mu ntambara zo mu burasirazuba bwa Kongo, avuga ko wirengagiza impamvu nyazo zakuruye ibibazo. Ibi yabivuze igihe yakiraga ku meza abahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda mu muhango wo kubifuriza umwaka mushya. Paul Kagame yavuze ko bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bamburwa uburenganzira ku bwenegihugu kandi ngo amateka ariyo yatumye bisanga muri kariya gace. Inkuru ya Jean Claude Mwambutsi, Kigali. Mu ijambo ryafashe igihe kigera ku isaha, Perezida Kagame yibanze cyane ku mutekano muke urangwa mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yavuze ko ibihugu by'ibihangange bihora bitunga u Rwanda agatoki ko ari rwo nyirabayazana w'ibibazo by'umutekano mu ntara ya Kivu, nyamara bikirengagiza uruhare byagize mu gihe cy'ubukoroni byabaye intandaro y'ibibazo biriho uyu munsi. Yanenze cyane umuryango w'abibumbye udashobora gukemura ibi bibazo. Avuga ku ngabo za Loni zoherejwe muri Kongo, Kagame yanenze umusaruro wazo ndetse avuga ko zananiwe gukemura ibibazo zikabikorera u Rwanda. Ingabo zawe nizibungabunga amahoro muri kariya gace zihamaze imyaka ikabakaba 30. Kuba zimaze igihe cyose zikihari nuko ibibazo zagiye gukemura zitabikemuye. Umusaruro w'izi ngabo n'uwuhe?
ingabo nyinshi kuriya zishigikiwe n'umuryango ukomeye nka ONU zatwaye amafaranga atabarika. Iyo babajijwe impamvu bakihari inyuma y'igihe kingana gutya, bati nuko u Rwanda rwivanga muri iki kibazo. Ngiki gituma u Rwanda ruhora rugerekwa ko umuzigo. Ahari ubanza bizosaba ko bashaka uko bikiza u Rwanda. Perezida Kagame yavuze no ku byegeranyo bikorwa n'inzobere zitandukanye bishinja u Rwanda kugira akaboko mu bibera mu burasirazuba bwa Kongo. Yagize ati ariko abari inzobere mu biki, ese basobanukiwe ikibazo basabwa gukemura? Bashobora kwitandukanya se n'ubushake bw'ibihugu bikomeye byabohereje kandi birimo ibifite uruhare mu mpamvu zateye iki kibazo? Ntabwo ari ubwa mbere Perezida Kagame atunga agatoki ibihugu by'amahanga bimushinja kuba inyuma y'ibibazo bya Kongo. Yongeye kuvuga ko u Rwanda ruhangayikishijwe n'umutekano warwo, ruvuga ko wugarijwe n'umutwe w'abarwanyi ba FDLR bari ku butaka bwa Kongo. Mu ijambo rye yanenze abavuga ko FDLR idateye ikibazo umutekano w'u Rwanda, cyangwa se ko niba kinahari kitari kinini. Kiraho reka nkubwire ko Perezida Paul Kagame yatangaje ko Felix Tshisekedi uyobora Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo atigeze atsinda amatora y'umukuru w'igihugu yabaye mu mwaka w'ibihumbi 2018 no mu mwaka w'ibihumbi 2024. Ubwo no butumwa yatangiye mu kiganiro yagiranye n'abadiplomate bahagarariye ibihugu mu Rwanda kuri uyu wa 16 Mutarama 2025. Ubwo yasobanuraga inkomoko y'amakimbirane y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Paul Kagame umukuru w'igihugu yagaragaje ko iyo ibihugu bikomeye bivuga kuri aya makimbirane bigaragaza uburyarya no kubogama kwinshi nk'uko bibigenza iyo bisaba ko ihame rya demokarasi ryubahirizwa. Yatangaje ibi bihugu byavuze ku matora y'umukuru w'igihugu n'abadepite yabaye mu Rwanda muri Kanama 2024, ariko bitigeze bivuga ku yabaye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo inshuro ebyiri zose, nyamara bizi neza ko Perezida Tshisekedi atatowe n'abaturage. Yagize ati murabizi twavuze ku matora yabaye hano n'ibindi. Abantu batubwira ko bashaka demokarasi ahantu hose basaba ko haba amatora. Umuntu uri gutera ibibazo muri iki kibazo ndi kuvuga kiri hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo inshuro ebyiri ntiyatowe. Kandi murabizi. Ati murabizi. Perezida Kagame yagaragaje ko kubona ko Tshisekedi atatsinze amatora bidasaba ibimenyetso kuko byigaragaza, ariko ko ibihugu byabyirengagije ntibyagira icyo bibivugaho kubera uburyarya no kubogama. Ati uyu mugabo Tshisekedi ubwa mbere ntiyatowe kandi murabizi. Ntimubivugira mu ruhame. Ati nge ndi kubivugira mu ruhame, niryo tandukaniro gusa naho ubundi murabizi. Ubwa kabiri nta cyabaye kandi nabwo murabizi. Ati nizihe ndangagaciro mutubwira ko mukubitira abantu ku bandi ntimumenye icyo gukora? Umukuru w'igihugu yabwiye aba badiplomate ko bamwe muri bo bahagarariye ibihugu biteza ibibazo, ariko ko nta kundi babigenza kiretse gutanga amakuru bashinzwe gutanga ahabanye n'ukuri bazi. Paul Kagame ati ndabizi ko mwebwe ndi kubibwira murengana. Bamwe muri mwe muhagarariye ibihugu biteza ibibazo byinshi. Ati ntabwo nshaka kuvuga byinshi, ariko ndabizi ko mubyumva kandi mutanga amakuru mukwiye gutanga. Perezida Kagame yatangaje ko iki kibazo cy'umutekano mu karere k'ibiyaga bigari ari we kigiraho ingaruka nyinshi hamwe n'abanyarwanda, bityo ko adashobora kwicara mu gihe azi ko kugikemura ari byo byamufasha. Yagize ati n'ubuzima n'urupfu kuri njyewe n'abantu banjye. Kuri mwebwe mwahamagara mugatanga amabwiriza mu gihe mukina umupira w'amaguru, tennis cyangwa golf biboroheye bityo. Ati kuri njyewe n'ubuzima n'urupfu. Yasabye amahanga kumva u Rwanda n'abanyarwanda aho kubogamira ku ruhande rumwe, agaragaza ko adakwiye kubafata nk'uko bari bameze mu myaka 50 ishize ubwo batari bakamenye ubwenge bwo gukemura ibibazo byabo.